Dengkuran atau ngorok itu bukan cuma suara, tapi getaran perang di tenggorokan. Pernah dengar suara ngorok yang keras banget? Kedengarannya cuma bunyi biasa, padahal di dalam tenggorokan sedang terjadi perang besar setiap malam. Ngorok bukan sekedar suara, itu adalah getaran jaringan di tenggorokan akibat aliran udara yang terhambat saat kita tidur. Saat kita tertidur, otot-otot tubuh ikut rileks, termasuk otot di tenggorokan. Ruang napas menyempit dan udara yang lewat mulai bergetar. Yang jarang diketahui, getaran ini bisa mencapai volume lebih dari 70 desibel, setara suara vacuum cleaner. Posisi tidur bisa menentukan kerasnya perang ini. Tidur terlentang membuat lidah jatuh ke belakang, mempersempit jalur udara. Ngorok sesekali mungkin normal, tapi jika disertai napas terhenti, tersedak saat tidur, atau bangun masih lelah, itu bisa jadi tanda sleep apnea. Kalau kamu atau orang terdekat sering ngorok keras, jangan anggap sepele. Coba ubah posisi tidur, jaga berat badan, dan konsultasikan ke tenaga medis jika perlu. Karena ini bukan cuma suara, ini perang yang terjadi setiap malam. Jangan lupa follow untuk cerita menarik lainnya.